Los qaab a. Noj peb caug tas peb ob kwv tij mus, cov me nyuam thiab, sawv daws peb mus ua si na. Peb mus ua si, peb mus tsev ntses nram hav dej. Tiam sis lawv muab ntses lom tuag tag, peb cais tau npaum no xwb. No cov ci no, ci ib ntsis me me thiab cov qaub, ntses qaub, ntses qaub leev qaub os. Ua qaub ntses nyoos kiag, cov no noj mas ib ntsab kuj tsis nyiam noj. Ib co ntses no thiab. Noj peb tuaj cov me nyuam coob coob xwb, ob peb tug txiv neej xwb, cov txiv neej cov no xwb. Peb cais tsis tau, puav leej cov me nyuam xwb lauj. Cov tej tus me nyuam me me npaum no thiab. Peb 10 tus, 12 tus Hmoob. Qab kawg ib co nqaij thiab. Cov ntses kuj ntau kawg, ntses noj tsis tas ntsis yuav muab ntim mus tsev thiab. Cawv lawm. Peb muaj cov txiv neej yog cov no ib, ob, peb, plaub, tsib, tsib tug kuv thiab rau tus peb haus cov cawv no. Peb haus peb fij cawv no lawm. Txom txom nyem txhoov cov xyoob coj los haus cawv xwb. Cov poj niam ces haus cov npias tod ne, npias, npias Nyab Laj os. Npias Nyab Laj os, cov npias no mas haus tas ib tais no xwb twb qaug. Hais li xwb kuv yuav noj mov lawm, thaum twg mus rov qab mus muab ntses kuv mam rov quay me xauj os. Tsis tshuav ib fij cawv tom no thiab lauj. Cov no mas cov cawv tsau tshuaj, tsis paub tshuaj dab tsi li, tsis yog kuv li thiab, hais li xwb os, lwm zaug tso nawb.